Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hadirin hadirat jamaah maghrib yang engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita senantiasa bersyukur kepada Allah atas segala nikmatnya pada kita semua, sehingga nassabari ri lalenna kesempatangnge pada engka sikiritu hadere untuk papole ritu siare egana amala madeceng, ya insyaallah mancaji ritu laleng natopada salama'ki ri lino, makkutoparo salama'ki ri sarimunrinna Puang Allah Ta'ala. Salawat nennia pappassalama sukku mannennungeng masse ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engka ritu mancaji appatiroang madeceng, masse ridi sebagai umma'na, baik untuk atutungetta ri lebo'na lino, makkutoparo untuk atutungetta matti ri sarimunrinna ritu Puang Allah Ta'ala. Sininna to malebbi engkae hadir. Beberapa hari yang lalu, sempat itu banyak diskusi yang berkembang terkait dengan mahar berupa masjid. Ya. Jadi engka iyaro salah satu artis terkenal di Indonesia, itu pada saat menikah, mahar yang disebut itu adalah masjid, ya, masjid. Kalau saya tidak salah nak sebut namanya, kayaknya Irish Bella senna, ya, ya, artisnya. Sehingga itu menjadi diskusi, ya, di kalangan, ya, para ulama, ya, para ustaz, dan mungkin juga kepada jamaah. Ya. Makkeda maga sitongeng-tongenna iyaro iyasengnge mahar yang berupa masjid. Bagaimana hukumnya? Apakah wedding ifake iyaro sebagai mahar atau tidak? Ya. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro mahar e sitongeng-tongenna sesuatu yang menjadi hak bagi seorang istri. Ya. Dan itu harus ada. Pada zaman jahiliyah, engka riolo ritella nikah syigar. Aga yaseng nikah syigar? Iyanaritu nikah yang tidak ada maharnya. De'gaga maharna. Itu pada zaman jahiliyah engka makkoro iya. Jadi botting itai botting bawang mi. Ya. Setelah Islam datang, itu harus ada mahar. Ya. Jadi idi sellengnge narekko bottikki, mesti ritu engka mahar dipapole idi uranewe untuk diserahkan kepada perempuan itu, iyarega baineta. Ya. Nah, iyaro yasengnge mahar, hadirin saya muliakan, ada syarat-syaratnya. Yang pertama, mesti ritu mapaccingi iyaro bendana. De'na wedding ripancaji mahar yang berupa najis. Ya. Ya. Jadi de'na wedding dipancaji mahar iyaro yasengnge benda-benda yang mengandung najis, unsur najis itu. Ya. Dia harus mapaccing iyaro bendana. Nappa wedding dipake mancaji mahar, hadirin saya muliakan. Ya. Nah. Sehingga bangsanaro tua'e, ya, anggoro'e, itu ndak bisa dijadikan sebagai mahar, nasaba itu berupa najis. Ya, berupa najis iyaro, ya. Nah, sehingga de na wedding ipake iyaro mancaji mahar narekko engka tau menikah atau kawin. Ya. Nah, kemudian yang kedua, engka manfaatna. Jadi syaratna iyaro mahare mesti engka gunana. De na wedding pancaji mahar tasseddie sewa-sewa, yakko de gaga ritu manfaatna, de gaga gunana. Yang bermanfaat. Ya. Nah, terutama ri sesena ro matu baineta bisa dimanfaatkan. Ya. Apapun jenisnya sesungguhnya, kalau itu bermanfaat, itu boleh dijadikan sebagai mahar. Ya. Nah, yang penting ka manfaatna. Nah, termasuk ni ero idi biasa ipapole, maharta idi biasa berupa ulaweng, ya, berupa emas. Saba iyaro emas ero bermanfaat, mega ritu gunana. Wedding ifake, wedding ibalu, wedding, ya, kamajareng inro dan sebagainya. Bermanfaat. Ya. Nah, jadi harus itu bermanfaat, ya. Ya, misalnya bola, ya, bisa itu jadikan sebagai mahar. Ya. Pada iyaro sompana atau maharna bola, ya, misalnya, ya. Dan kalau bisa disebutkan iyaro ukuranna misalnya, supaya diketahui oleh iyaro carotta ro yarega caro baineta iye. Jadi itu harus bermanfaat iyaro yasengnge mahar. Ya. Yakko de gaga gunana, itu jangan dijadikan sebagai mahar. Ya. Bahkan namu masoli ritu ellinna iyaro agagae, yakko de gaga gunana, aja dipancaji sebagai mahar, khususnya di sesena ro makkunraie. Ya. Jadi harus ada manfaatnya. Ya. Bahkan sebaliknya, namu masempomi ritu ellinna hargana, tapi bermanfaat, itu bisa dijadikan sebagai mahar. Makanya itu tempona sahabatna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka ritu sahabat Nabitta, maharnya itu adalah sepasang sendal bekas. Ya. Ya. Sepasang sendal bekas. Kenapa? Kan itu masih bisa dimanfaatkan, bisa digunakan. Ya. De topa na masola, ya mi ko sandala masola, de na wedding. Karena tidak bisa lagi dimanfaatkan, de na wedding dipake. Nah, tapi yakko wedding mupi pake, namu tania baru ladde, wedding ritu ipake ero mancaji mahar. Ya. Nah, sininna tu malebbi ki hadir. Yang seterusnya, syaratna yaseng mahar bisa diserahkan. Ya, wedding serahkan iyaro, wedding yabbereang. Ya. Sehingga sesuatu yang tidak bisa diserahkan, dena wedding pancaji mahar. Misalnya, engka makkeda, mahar saya itu iyaro manu-manu lutu-lutu ero. Nah, napauni manu-manu kaminang makanja'e. Tapi iyaro lutu-lutu ero, itu ndak bisa diserahkan, hadirin saya muliakan. Atau engka manu-manuna okko bolana. Tapi leppani ero manu-manue. Leppai pole koro jebba'na ro. Napancaji mahar itu ndak bisa karena tidak bisa diserahkan secara langsung. Ya, ya. Jadi mahar itu harus bisa diserahkan. Ya, dan bisa dimiliki oleh istri kita itu. Ya. Nah, sininna to malebbi engka hadir. Kemudian, iyaro yaseng mahar adalah milik, wedding yappunnangi. Nah, sehingga hadirin yang saya muliakan, sesuatu yang tidak dimiliki secara mutlak itu tidak bisa dijadikan sebagai mahar. Nah, kita lihat hadirin yang saya muliakan, masjid itu. Bagaimana sesungguhnya weddigga iyaro ipancaji mahar iyaro masijie? Ya. Misalnya engka tau punna masjid pribadi. Alena bangungi, degaga bantui. Alalena. Alena punna tanah, alena punna modala. Ya. Dari nol sampai, hadirin saya muliakan, selesai ro masijie, masiji pribadi, maka weddigga ipancaji mahar, hadirin saya muliakan. Nah, di sini saya lihat memang banyak pendapat ulama kita. Najelaskan jolo makkeda iyaro posisinna masijie, sebenarnya itu namo idi mi alaleta bangun iro masijie. Idi modalaki sampai selesai. Yasenni tu biasa itella masiji pribadi. Padahal sebenarnya yakko masiji, niat kita itu kan dari awal adalah untuk wakaf. Ilalenna agamata idi sellengnge. Pasti iyaro masijie bukan untuk kita sendiri untuk beribadah di dalamnya, tapi kita berharap banyak orang yang bisa menggunakan masjid itu. Sehingga tu pandita makkeda sebenarnya itu ko mabbangunki masiji, secara otomatis itu diwakafkan karena Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kepemilikannya itu berpindah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taniani idi mappunna simata iya tu masijie sitongeng-tongenna iya. Makanya hadirin saya muliakan, ulama mengatakan, de nawedding pancaji mahar iyaro masijie. Ya. Kemudian seterusnya, kalau sudah diwakafkan karena Allah, tentu de nawedding ibalu. Nah, de nawedding ibalu tu. Ya. Misalnya engka tau napancaji mahar iyaro masiji pribadinna untuk bainena. Sementara ro bainena ro butuh dana, melo dui. Maka pada saat itu tidak boleh dia jual itu masjid, Bapak. Nah, de nawedding ibalu itu masijie. Dan sampai hari ini hadirin saya muliakan, depa nengka yangkalinga engka masiji ibalu. Kadang ko Pangkajene masiji nabalu tauwe. Tidak ada begitu ya. Ya. Sehingga hadirin saya muliakan, ulama kita mengatakan bahwa sitongeng-tongenna iyaro masijie de nawedding ifake mancaji mahar. Nah, pertanyaan selanjutnya, pekkoni iyaro nikkana? Bagaimana nikahnya itu orang? Apakah sah atau tidak? Jadi hadirin saya muliakan, tettai sitongeng-tongenna essa iyaro nikkana tauwero, tapi harus diganti maharnya itu. Isellei iyaro maharna. Isellewi sompana. Aga nisellengi adalah mahar yang berlaku di daerah itu. Itellani mahar misli asenna. Mahar misli asenna, ye. Yaseng mahar misli, iyanaro mahar yang biasa napapole tauwe ilalenna ro tasseddi onro seddi kampong. Ya, tentu juga menyesuaikan dengan, ya, derajatna iyaro makkunrairo dengan beberapa keluarganya itu. Itu mahar misli. Iyaro masahoro idi standar iyaro sebuah cincin emas dan seperangkat alat sholat. Itu yang sering itu. Nah, itu bisa menjadi sebagai mahar misli. Jadi ko engka tau ritu de nassai ro mahar nateppue, maka berlaku pada saat itu adalah mahar misli asenna, mahar yang selalu diberlakukan di tempat itu atau koro kampong ero, wilayah ero. Iya. Nah, jadi kalau misalnya itu tadi yang selalu berlaku, yang selalu dilakukan, sebuah cincin emas dan seperangkat alat sholat, ya, ini harus berlaku, no. Nah, tapi itu harus disesuaikan, hadirin saya muliakan, taraf iyaro derajatna iyaro baineta ro. Makkeda, oh, iye mabiasae keluargana iye tauwe, misalnya menyebut misalnya jumlah gramna iyaro ulawengnge, harusnya begitu juga. Nah, bettuanna iya masahoro ero lalenna ro kehidupanna ro keluargana ero tauwe, misalnya 10 gram misalnya. Nah, itu bisa menjadi mahar misli juga. Ya. Tapi iya kaminang masahoro e, sini tomalebbi ke hadir, yang selalu kita dengar adalah sebuah cincin emas dan seperangkat alat sholat, ya, dibayar tunai karena Allah. Ya. Nah, cuma engka pappasenna to panritae, makkeda iyaro narekko ipenrekeng mahar itu baineta, karena selama ini selalu ada Al-Qur'annya. Rata-rata engka Koranna ye. Ulama kita memberi pesan bahwa sebaiknya jangan dijadikan Al-Quran itu sebagai mahar. Aja tapancaji mahar iyaro Akorangnge. Pekkoni pale takko tabbulu engkani, makkeda de, iyaro Akorangnge sebagai pabberemi, aja tapatamai mancaji mahar. Magi nappisangkangi to panritae makkeda, de naseimbang iyaro Akorangnge sibawa agaganna iyaro makkunraie. Terlalu tinggi, hadirin saya muliakan, iyaro derajatna Korangnge, iyako meloki melliwi iyaro agaganna makkunraie, kasaba pakkamajana mi iyaro. Ya. Jadi, makkeda to panritata aja. Aja tapancaji Akorangnge sebagai mahar, okko ri sesena makkunraitta. Ya, nappasa-pasengeng iye. Saba ipakatune Akorangnge, iyako ipancaji mahar ri sesena ro makkunrai, saba iyatu mahar e sitongeng-tongenna ellinna iyaro agagaero. Nah, iyaro agagae kan nonroi massu carepa, nonroi lalo najisi. Nah, jadi makkeda tu panritata ajana. Nah, yakko makkeda seperangkat alat sholat, ya, iyanaro kerudunna, iyanaro sujadana, atau lipa'na mungkin, bottopena, ya. Tapi aja nasetapatamai koro Akorangnge. Ya. Nah, iyapo mapa ipogau, rata-rata engka Koranna. Bisa, tapi diserahkan di luar daripada mahar itu. Yare bawammi, aja tapancaji mahar i. Ya. Itu ya. Supaya iyaro Akorangnge, hadirin saya muliakan, tetap mulia, ya. Apalagi Al-Quran itu adalah kalamullah. Adanna Puang Allah Ta'ala. Nah, kemudian itu kan kita kenal sebagai kitab suci. Kitab mapaccing. Ya, jadi kata ulama jangan. Ya, supaya dena nonno ritu derajatna iyaro. Ya, seolah-olah kita turunkan derajatnya itu Al-Quran, ya kipancaji pakkamajana iyaro agagaero. Ya. Sesena makkunraitta. Ya. Dihindari. Ya. Itu ya. Jadi, iyaro matu narekko misalnya mappabbottikki, ya, dena marigaga yareng Akorang iyaro makkunraie, tapi jangan dimasukkan sebagai mahar. Passalai. Ya, kadang kayak Akorang pabberena lakketta iye. Tania mahar. Ya. Tuh. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, mahar itu dua rupa. Engka ritella mahar musamma, dan yang kedua engka ritella mahar misli seperti yang kita sebutkan tadi itu. Iyako mahar musamma, hadirin saya muliakan, adalah mahar yang disebut pada saat akad nikah. Ya, biasa tau yang kalinga makkeda, "Saya terima nikahnya si anu dengan mahar sekian, tunai karena Allah." Ya, tunai karena Allah. Ya. Jadi itu mahar musamma namanya. Iteppu koro, aga iyaro maharta iteppu koro wettu ero. Ya. Kemudian engka ritella mahar misli, iyaro terutama misalnya ko engka tau menikah, engka tau kawing, de nateppu iyaro maharna, maka yang berlaku pada saat itu langsung mahar misli. Artinya mahar yang selalu digunakan di tempat itu. Bahasanya di ko Pangkajene misalnya ya. Iyaro masahoro e pake, ya, itu tadi sebuah cincin emas dan seperangkat alat sholat, ya. Ya, dibayar tunai karena Allah, ya. Itu yang selalu, dan itu yang berlaku. Ya, ko de nateppu tauwe, iyaro maharna tempona ritu kawing. Jadi, essamotu sitongenna nikkana tasseddi rupa tau, tasseddi tau, narekko hadirin saya muliakan, kawing na de nasempa nateppu iyaro maharna. Ya, essamo. Tapi yang jelas bahwa engka ritu napassadia mahar untuk iyaro benena. Nah, namu de nateppui. Nah, tapi secara otomatis berlaku mahar misli narekko de nateppu ritu tauwe. Nah, itu ya. Nah, jadi narimakkuannanaro itu mahar penting untuk diperhatikan. Ya. Kemudian iyaro mahar e wedding to berupa manfaat. Akkigunammi, guna, ya, kegunaan, manfaat. Tania berupa benda, bisa itu menjadi mahar. Ya. Misalnya engka tau botting, engka tau kawing, maharnya adalah mengajarkan Al-Quran kepada istrinya. Nah, itu bisa. Makkeda sompana ritu upaggurui baca surah Al-Baqarah lettu cappa'na. Wah, megegero. Sageso. Ya. Atau mungkin maharnya adalah mengajarkan surah Al-Fatihah dengan baik, bacaan yang baik, itu bisa. Ya. Ya, jadi itu bermanfaat bagi istri itu. Nasaba ipagguru itu. Atau mungkin ada ilmuta yang lain. Ya. Engka paddissengetta laingnge wedding yapagguruang. Mungkin dari segi bahasa Arab misalnya. Ya. Nah, sompana upagguru itu mabbahasa Arab. Atau mungkin ada bab di situ disebut. Saya akan mengajarkan, ya, masalah i'rab misalnya dalam bahasa Arab. Ya. Itu bisa. Sebab makkiguna di sesena makkunraie. Ya. Iyami narekko hanya sekedar membacakan Al-Quran, itu ndak bisa menurut ulama kita. Makkeda sompana ubacangengngi Akorang, ndak bisa. Sebab magi menurut pandita, iyaro manfaatnya hanya kembali kepada suami, tidak dirasakan oleh istrinya itu. Ya. Tapi narekko melo napagguru iyaro mangaji, itu bermanfaat ri sesena ro bainena. Karena setelah nanti diajar, tentu iyaro bainena macca mangaji. Ya, mungkin sebelumnya depa namakanja tajwidna. Sisenna purani pagguru ko lakkainna, wah, makanjani tajwidna. Makanjani syarat bacana. Makanjani teppu-teppu hurufu'na. Itu bisa. Ya, bisa hadirin saya muliakan ya. Nah. Kemudian hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Selanjutnya mahar itu bisa tidak diserahkan secara langsung pada saat kita menikah. Makanya itu ada ungkapan bahwa dibayar tunai karena Allah. Ya. Dibayar tunai karena Allah. Berarti kalau dibayar tunai, wedding de natunai. Artinya de nasilalona ko riareng. Nah, makanya itu dikatakan dibayar tunai karena Allah, berarti pada saat itu langsung mau diserahkan. Ya. Bahkan itu sitongenna mahare wedding cicil. Ya. Wedding cicil. Ya, misalnya saya terima nikahnya ya anu, ya, dengan mahar sekian dibayar cicil karena Allah. Wedding, tergantung kesepakatan. Ya. Nah, cuma narekko engka tau kawing makkoro, ajana jolo tapakkei mic, ya. Apa goramma yawa pangantarae, makkeda, "Hui, makkunrai cicilami pale yase." Ya. Sebab Nabi Musa alaihissalam itu nacicil iyatu mahar Nabi Musa ko matuanna tella Nabi Suaib. Aga maharna Nabi Musa wettuero? Nampirengngi bembe'na matuanna samania hijajin, 8 taung. Ya, jadi 8 taung iyaro nampireng bembe'na matuanna. Iyaro maharna. Jadi 8 taung iyaro nacicil kasi Nabi Musa, iyaro maharna ko bainena. 8 taung. Nah, jadi wedding mototu, ko misalnya degaga berupa waramparang, degaga duitta, degaga ulawetta, nangka manu'na matuatta, wedding moto akkeda utarimai, ya, sanikahi si anu dengan mahar wampirengngi manu'na matuakku 2 taung misalnya. Wedding. Yang penting ya sama turusi, ya. Itu bisa, hadirin hadirat. Nah, sama dengan Nabi Musa alaihissalam itu, ya. Ayenaro hadirin semuliakan, tempona gennenni 8 taung, nampireng bembe'na matuanna Nabi Musa, ipudanni ko matuanna. Makkeda Nabi Suaib, "Fa in atmamta asyran famin indik." Iya ko mupagenne 10 taung, iko meni bawang. Bettuanna leppe'ni iyatu kewajibanmu. Jadi ko muampi 2 taung genne 10 taung, iyaro 2 taung itu mabbagena. Mabbagi wasselena, Pak, biasa tu ko riolo romai, makkampi, yampi sapinna tauwe, yampi tedonna, to mabbagi ko engka anakna. Koro riolo iya. Jadi makkeda Nabi Musa, "Pekko carana bagena?" Makkedai Nabi Suaib, "Makkoiye. Sininna anakna bembe'e birangnge, iko maneng malai. Sininna laiye iya maneng punna." Magi? Nasaba iyaro mabiasae rata-rata anakna bembe'e lai. Jadi makkeda Nabi Suaib, "Ah, iya male laiye, iya maneng matu punna." Jadi makkedai Nabi Musa, "Iyanatu jaji." Nampini bembe'na matuanna, hadirin semuliakan, selama sitaung. Wae, makkibija-bija maneng bembe'e. Sininna anakna bembe'e birang maneng. Nala maneng Nabi Musa. Degaga nasesa. Makkeda Nabi Suaib, "Nabi Musa, iyaro bai peraturangnge." Nasapekko si? Sininna anakna bembe laiye ko maneng malai. Sininna anakna bembe birangnge iya malai, iya punna. Reke-reke laeka iye. Reke-reke tau lino. Ya. Jadi engka tu adanna teman-teman kada maddeke laeka mattajeng laiso. Ya. Nampi si bembe, hadirin semuliakan, Nabi Musa alaihissalam. Gangka sitaung. We, makkibija-bija si bembe. Mammana-mana maneng ritu bembe. Sininna anakna bembe'e lai maneng si. We, nala maneng ritu Nabi Musa. Ya. Jaji makkeda pasenna ri Gurutta Almarhum Kiai Haji Abdul Malik ko Sengkang riolo, iyatu mbo narekko dalle'na memettu tu tauwe, namopi koga bateta melo palessei, tette siruntu iyatu dalle'na tauwe. Namopi koga bateta melo sobbui, melo patteddengngi, de nawedding iyatu, pasti siruntu iyatu dalle'na tenappa mate. Ya. Jadi rezeki itu, Bapak Ibu, tak bisa diatur-atur kita sebagai manusia. Yang mengatur itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji narekko dalle'na memettu tu tau mancaji bupati Sidenreng Rappang, namopi koga bateta melo solangiwi, melo pataddennai, melo magi, de nawedding tu. Makkotoro pemeng gubernur e. Namupi koga bateta melo jatuhkan asenna, hadirin semuliakan, salah satunya misalnya, itu ndak bisa narekko dalle'na memettu tu tau. Ya. Sampai tu ungkapa makkeda rezeki itu tidak akan tertukar. Ya, de na tertukar tu dalle'na. Jadi itu, makanya tu pakanjaki bateta sappai lalenna dalle'ta, supaya ro dalle'ta mancaji dalle halala ya maneng, insyaallah. Terakhir ingin saya sampaikan bahwa Iyatu mahare naseng tu panritata, makanja ladde yalai modala pertama narekko meloki mengusaha. Rimunri purata berkeluarga, ulama kita mengatakan bahwa yakko yalai mancaji modala awal yatu maharna beneta, maka insya Allah yatu jama-jamatta matu mattuju-tuju. Berhasil insya Allah. Tapi harus diminta, dena wedding tappa yala bawang. Magi nasaba hakna yero makkunraie, tania hakta idi oranewe. Yekko meloki male sebagai modala, tapudang madeceng beneta, tabe di. Meloka kasi mammodala, willaui hallala'na okko idi maharta untuk ipake mammodala ritu mangusaha. Ulama kita mengatakan, insya Allah, iyako iyatu tapake mammodala, sukses iyatu matu jama-jamatta iya. Mabbarakka matu iyatu jama-jamatta iya. Nah, persoalanna, engka mupiga iyaro maharna beneta lettu makkokkoe? Ya, engka mupiga kira-kira? Nasai de digaga. Pura manenni balu. Ya, itu menjadi persoalan sebenarnya. Makanya itu sebenarnya bagus itu narekko mega mahar. Supaya engka matu ipake mammodala rimunri purata berkeluarga. Yang terjadi sekarang ini adalah uang panaikna mi mega. Siaga uang panaikna? 1,5 miliar. Satu-satunya terjadi di Sidrap, ya, pernah terjadi baru-baru ini. Ya. Nah, harusnya hadirin saya muliakan, maharna matanre supaya engka matu ipake mammodala, mabbarakka. Nah, jadi inilah mahar sining to malebbiki hadir. Sehingga ko meloki ritu mappabbotting, yang paling penting dibicarakan juga adalah masalah mahar. Iyako uang panai dega persoalan. Namu degaga uang panai, essa muto iyatu pernikahatta. Tapi kalau mahar itu menjadi masalah. Nah, jadi narimakkuannanaro, salah satu poin penting yang kita harus bicarakan ko loki madduta, iyanaritu sompata yarega maharta. Itu yang paling penting untuk dibicarakan, ya. Saya kira ini yang kami sampaikan pada kesempatan kali ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.